Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Borma zubanor Naranjara Media hoódde, Naranjara Mediar hóbor, Mogor Media ri Naranjara Media. Te hóbor yián buzái dibar agottú báindore duiyór hotá hoi táki arekkán cúndor gorí onora buzí fara fán. Mog bagi ókkole dawa goródde Arkanor zominor maze ítara 17 wán cóor ttu 14 wán cóor kobza gorí félaiye. Baki asé de Aikká, Maong, Kyaukpyu, Kepru. E tinnán ó taráttu nila gorí kobza gorá fore, ítara kucíc gorér. Toi 14 wán cóor tará kobza goijjé. Añára buzí de militari ókkole de asé Arkanore eri di de iye Moge kobza gorí félaiye. Añára buzí de yián. Toi yar baade yó militari hókumote de asé Raciar visit goijjé, Moskor visit goijjé, Raciar maze visit goríyore de asé, Raciar Vladimir Putin loiyore de asé, hondilla hondilla muaida ókkol goijjé, iín to yar agor hóbor maze onora fúinno. Ehón Min Aung Hlaing ottú decóre sómalibolla bóliyore zendilla zendilla ziníc ókkol lage, iín bekkún Raciar loi íte muaida gorí, hás gorí drone plane ókkol beci ainné. Ehón noiya hálotor maze drone plane loiyore de asé, lorai maze dehór de no ni, iín loi beci kamiyabi ókkol hásil gorédde dehór, drone plane loi. Pilot sára plane eri. Te iín Raciattú beca beci ainné, Min Aung Hlaing e. Tóile e Naranjara Mediar hóborottú lekédde, tarík óiye de Marcor 21 tarík, 2025 eriya. Maondor uttore adde doine, Maondor doine uttore fura Maondor hári maze eriya, añí lamba gorí no hoór, bettá gorí hoóidde eriya. Ete part part lekí añí dun no hoór. Maondor uttore doine ziín agor furan militari gáñthi ókkol accíl, duwá gáñthir nam loiyé ere, ziín Mog bagi ókkole kobza gorí félaiye eriya. Iín or maze de asé militari ókkole drone plane loiyore bóle ítara nokcá ókkol gorér, mani faháradari gorér. Mog bagi ókkol honot honot asé, ki ki asé, ki ki hoçé hoçé, iín bekkún militari hókumote drone plane loiyore mani ítara saár. Hotá buzón ni? Mana sirif eddún no. Ar kissú farar nam ó lekí ere. Hokkán farar maze uddúa militari ókkole de asé ítara nokcá ókkol lor, ítara faháradari gorér ere, ene honó maze ki ki asé, Mogor ki ki asé, Mog bagi ókkole bekkún ítara ettú drone plane zoriya ítara giya ókkol hásil gorér. Hotá buzón ni? Te iín de asé public e dekíyore dhorar. Ó mare militari ye de asé bombari goríbo drone plane loi, public e de asé dhore, ítara dá cúru diyé. Buzón ni? Ítara buzódde militari ye bombari goríbo. Drone plane loi maramari goríbo. Buzón ni? Tóile mor bái, ar beci lamba lekí. Militari ókkole Maondor uttore doine de asé, ere bout de asé, Antam óite uttore de asé, aró, ki nam hoó, Kringcong, giyari diba, Buli Bazar, ere foijjonto. Militari de asé, drone plane loiyore ítara enti saár, honó maze ki ki asé. Tóile maincé dhoradde, militari de asé, bombari goríbo, drone plane loiyore, hotá buzón ni? Toi ere aró bana sirif bana militari gáñthi duwá din hoór, duwá no, aró fara bout farar maze uddúa drone plane de asé, aicá zargói. Hotá buzón ni? Tóile buzá zadde militari hókumot de asé Arkanore eri di no zagói. Añára buzí de Arkanore eri di giyé goi de falla endó. Militari hókumottú zendilla gorí powerful gorí óiyore aá fore, ite Raciar loi muaida gorí ar ze ziníc ókkol lowa fore, decóre sómalibolla endilla endilla ostor ókkol aní baade ya buzá zadde hálotor uore, hóbora hóbor ziya zana zadde, Arkanor maze de asé, militari hókumote abbaró lorai cúru goríbo, endilla hálot. Drone plane zate maze ite zaga zaga de asé, mek gorér, buzá zadde age zaiyore bombari goríbo Mog bagi ókkolor uore. Hotá buzón ni? Te baki Rohingya ókkol zin héçe de asé, táki giyé Mog bagi ókkole yó tará zulum gorér, militari yó zulum gorér. Dini dhákottú Rohingya moror hísabe, Rohingya duk far hísabe de asé, Rohingya koumore ekkán alot goinnó mor báiyain. Nizor koumore zeddúr faro, onora modot sodot goró, hósala do, Allah taala hefazot goró, onora hañsé dua gorí mor báiyain, añára dua bade ar gorí faijjum ki. Hotá buzón ni? Hálot Arkanor mumkin aró beci hóraf óibo de. Endilla hálot dehá zadde Arkanor maze cánti hoó de ziníc yián aiyón beci muckil, aiyón beci muckil. Buzón ni? Are bout lamba kaháni ókkol asé, añí yar clip, agor clip maze hoiyé de asé. Arkanor mosola yián. Fura duniyar mosola, dehó de no ni, Afganistanor mosola, Suriyar mosola, ikkar mosola, ukkar mosola. Iín uzu uzu mosola, iín. Iín mosola iín uzu. Arkanor yián beci cebbiyak. Iín ekkán diyan dece no, Arkanor zobin yián uzu kiyal nozor diyé de. Buijjó né bái, zará siyasot buzé, zará hóbora hóbori saá, ítara buzí faribó. Arkanor zobin yián uzu, ere Rohingyar mosola no. Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de, Rohingya duk fadde añára yián dekír de. Lekin Arkanor zobin yiánor hodún kudurotir házana asé de yiánolla bóliyore, hodún dece yiánor uzu nozor di roiyé. Ítara faida goríbolla. Ítara faida goríbolla bóli ítarattú zendilla gorá fore. Mog bagire modot diya bóli dibo Indiaye. Hé? Ba ze Cina de asé, ei Mog bagire modot diya buli dibo, ei Bangladecor modot diya buli, ei bout dhoilla mosola ókkol. India, China, enti baár dahót Amerika, bútor dahót asé India, buijjó né, China, Japan, ei, enti Bangladec, Bangladec te lori zoi no fare, hámaká de asé, ítara to ehón, ítara dec basaibálla hámaká gorá forer, ítara zinda hondilla gorá forer, buzón né? Te Rohingya loi zulum ói zargói, ín beci hotá lamba. Tóile ere hokkán dece ikká no zuddir, Arkanor uzu, hotá buzón né? Tóile Rohingya mori zogói, Rohingya furi zogói ikká no sar. Tarár moksod hásil goríbolla buli ere dahóttu Amerika, ar dahóttu Cin, ar dahóttu India, ar dahóttu Bangladec, ín de asé beci ciyar diyak Arkanor mosola, buijjó né? Te ín hálon beci muckil. Militari ende eri no zaibói. Hono dino militari ye en no buijjó de, ende asanir sáte eri di, zendilla giyé giyé, di giyé giyé hoidde né añára, Mogore eri di no za. Militari hámaká yíanore kobza goríbolla kucíc goríbo, toi duk faibo de Rohingya wa. Buzón né hotá, hotá Allah hoidde mor báiyain. Te yar agor clip maze añí hoi de asé. Te ere hodún báiyain de asé hotá yíanore no buzí, no sinti ore de asé, attack gorí feler wa. Attack gorí de uggwá báiye añí hafaz aní diyum onorare. Hotá Abu Majid eto din hotá gom holi, hotá hóraf, hóraf. Hotá yían hotún maze kella hoi de, kella howa foijje de, kena gorí bábi saiyó na. Añára nize de buzí yó gualai. Hotá yían kella howa foijje, hotúnot hoiye, kella hoiye, kella howa foijje, zinis yíanore bábi sinti ore attack gorá buli buijjó na báiyain. Enke bodol gorí attack gorí felo. Zendilla toi añárar koumor de asé ín ki hoitam. Hono ekkán hotá bábi sinti no de, manúic íba hotá yían hoiye kella. Hotúnot hoiye de kella, hoiye de kella, howa foijje de, ín bábi sinti bála hoiyó na. Beci perecanir hálotor maze, nize yó perecan hísabe, aró Romzan mac kal. Te endilla hálotor maze zodi hono hotá batta hoile de óite fare hotá roon ói zaibo goi. Hotá roon ói gele de asé yíanor zoriya koum aró perecanit fori zaibo goi. Aró de asé mayus ói zaibo goi. Yíanolla buli nizam mari bori de kessú no hoi de mor báiyain. Añárattu perecani óibar hono zorur no. Báiyain, ó fura Rohingya ókkol zará hókkore fosón goró, zaráttu Arkanor zominolla ador muhábbot asé, rakó, dil rakó. Arkanor zominor maze añárar bafdadar dinna zomin, bafdadar dinna decor maze añárar arbát zaiyóre oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi goríbolla buli zará kiyal rakó Rohingya, añí Rohingya ín loi mukáteb, baki ín loi no. Ítarare bura bálai no hoiyum. Mor báiyain, añárattu perecani óibar zorur no. Añárar zibá hókkor jomator murubbi accíl, íbare Bangladec hókumote de asé dóri felaiyé. Yíanor motolob endilla no. Murubbi híba gile goi, tonzim híba miti zaibo holla yían no. Yían honodino dil mani no ainno. Yar age hoilam de asé, ehóno hoidde mumike hoó de ki mor báiyain. Hókkor sáñte Allah asé. Allah subhanahu wa taala Allar hás bonda ókkolore emtehán goré. Hás bonda ókkolore hókkor sáñte ham goré de ítarare Allaye bout dhoilla bout dhoilla emtehán ókkol goré. Yar baade añára musolman hísabe háñttan sizor uore iman añárattu. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت والقدر خيره وشره من الله تعالى. Mani, tokdiror uore ziyán, mani bála bura tokdir, tokdiror zoriya óde yían, Allar torfóttu óde yían. Yíanor uore iman rakón. Yían háñt sizor bútore iman. Buijjó né mor báiyain? Tóile añárattu perecani óibar zorur no, óite fare Allar emtehán. Allaye emtehán gorér, en buzó. Murubbi íba dóra foijje buliyóre tonzim híba miti zaibo de, Rohingya koumor mehénnot miti zaibo de no. Mesal hoite gele mor báiyain, ekkán decor maze zodi raza mori za de óile, dec yían tobah borot ói no zagói, razar bodola raza ar uggwá uçé, dec yíanore Allaye cúndor gorí hefazot goré, kucíc nizottú raká foré de, kucíc nizottú táka foré de. Buijjó né mor báiyain? Incállah, biiznillah, yíanor maze añárattu naumot mayus óibar zorur no, perecani óibar zorur no. Óite fare Allaye emtehán gorér, óite fare Allaye yíattún aró kamiyab goráit fare. Allaye saile buijjó né mor báiyain, añára Allar uore kin bicác raikkúm. Incállah, biiznillah, añára zinis yían loiyóre perecani no óiyum. Ar yíanor maze bout báiyainde háñcibo, bout báiyainde thatta mozak goríbo, añára hítarar loiyó ulta sida no hoiyum. Kissú báiyainde hañdibo, kissú báiyainde háñcibo, hálotor uore. Nizor koumor bútottu hoidde. Añára háñcedde báiyaindore yó, añára thatta mozak zará goré, ítarare yó añára ulta sida no hoiyum. Lekin thaimor uore ítara háñcani handanir maze bodoli zaibo, incállah, biiznillah. Allar uore kin bicác rakó, mor báiyain. Yíanor maze añárattu mayus óibar zorur no, perecani óibar zorur no, incállah, biiznillah. Allaye yíattún aró añárare kamiyab goráit fare, incállah, biiznillah, Allah saile. Lekin nizottú kucíc táka foribo. Allar uore kin bicác táka foribo. Allah de Allah no hoiyé de torikar uore añárattú ekin bicoy tákiyóre, hók de halal sáñte, yar age zendilla gorí gorí añára zendilla tuáñra fura koumottú kucíc gorí aró beci gorí gorí za foribó de, yián añár buzá. Mor báiyain, Allaye bekkúnore hefazot gorouk, bekkúnore Allaye sobor ikhtiyar gorí Allaye manda douk, incállah biiznillah, soboror fol beci dhoóñr. Yián buzíyore añí onoráre nosiyot hísabe hoilam de báiyain, buijjó né? Hono hókum goijjílam de no. Yiántu uggwá murubbi sáb, añí nam no hoir, baral, bái en no, one ziyán hotá hoiyó, hotá roón ói giyói, endilla no hoiyó. Ekkán hotá buzá foribó de ki zani, añára onorá musolman hísabe. Allah subhanahu wa taala tinnán jinis, tinnán jinis honikiyar hono insánor ektiyar no de. Allaye Allar nobir uddúa no de. E tinnán jinis ín ki zano né? Rizik, hayat, mout. Rizik, hayat, mout, ín hono insánore Allaye no de. Ín Allar átor maze. Allaye zodi hono insánore dito boliyóre, Allaye Allar nobire dito e tinnán jinis. Allaye Allar nobir uddúa tinnán jinis no de. Rizik, hayat, mout. E tinnán jinis Allar átor maze. Buzón né mor báiyain? Toi eçe háin ókkole bout dhoilla bout dhoilla hoibó ítara. Tuáñrare há zibon goijjón, tuáñrare en goijjón, tuáñrare en goijjón, bout dhoilla bout dhoilla hoibó. Añí hotún age hín buzí fariyóre mana goijjí de to. Hín ujjó añára no diyum. Hín ujjó añára no diyum. Íte hoór boliyóre íte hono Allar hókumore rod gorí no faribó. Nauzubillah, hotá buijjó né? Allar hókumore íte rod gorí no faribó. Arekkán hotá añárattú buzá foredde, añára refugee kemor maze háiddo der, íte der, Amerika der, Europe der, íte der, íte der. Ítara dedde añára hái faridde, tuáñra yián uore ekin goródde niki? Añára onorá yián uore biccác gorídde niki? Amerikaye no dile añára hái no faijjum de, añára to mori zagói foribó, héndilla niki hotá? Añára yián uore ekin gorídde niki? No, yián golot hotá. Yián no. Yián no, rizik dóiya Allah. Ín Allaye dedde, Allaye ítarare diya badde añára háidde. Ín Allaye ítarare diya badde. Rizik Allaye hotún mai keéngorí de, ín Allah bade honikka no zane. Kiyólla ín tinnán jinis Allar átor maze de hoi diya. Rizik, hayat, mout. E tinnánore hotún maze Allaye de asé hondilla gorí de. Ín honikka hoi no fare. Buijjó né? Etolla hoóidde, e honikka ínore bon gorí no faribó, illa Allar hókum ówa foribó. 1000 moto hoór buliyóre, íte híinor maze añára zuwab no diyé, no fúinno añára. Hotá buijjó né? Añárare ítara félaidde no. Allaye félaidde, Allaye hábar de, añárare Allaye hefazot goredde, refugee kemor maze fura duniyar musolman óite fura duniyar insánore Allaye hábar de, Allaye sómbaladde. Allaye háiyat diye, Allaye maribo. Allaye ar bar mori bade zindagi goribo, hisab kitab loibo. Híinor uore ekin bicar raká foribo. Íbar hotá musolman. Hotá buijjó né mor bái? Añára hotá nilai nilai hotá maze añára zuwab no diyum, meherbani gorí. Ei, sobor goille bála, sobor goille behétor. Hoódde íba musolman, lekin íbattú hotá uún yad nai dibo. Din Islam ki hoiyé de jinis yián íbattú yad nai de. Hé, íbattú imanor komzuri de, íba ei hotá yián hoibo de, hotá buijjó né? Íbar hotá híinor zoriya hono, ei Rohingyar rizik hono Allaye bon no goribo bái, buijjó né? Añára hono Amerikaye hábar de no, hono uite hábar de no, ite hábar de no. Sirif Allaye hábar de, añára Allaye dedde. Buijjó né? Yiánor uore ekin bicar raká foribo. Amir sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé, íbare dóijje. Yiánor mutallek añára hono Rohingya maa boin baf báin ókkol Bangladec hókumotor hélaf añára honodin abas no tuillum. Yián ar bar hoóir añí. Amir sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé de yiánor mutallek Bangladecor hókumotor hélaf, against hono hotá añára no hoiyum. Eçé beci báinde social media maze guzorodde fúnidde, eri di félaibo, en goribo, en goribo, falla di ham gore, iba di ham gore, bilkul golot hotá ín. Bilkul golot hotá, onora iya óite zuban bon gori félo. Onora, añára endilla hotá honodin no hoiyum. Yián añára hoibar añárar cán no yián, añárar kabil giya no yián. Yián hoiyé ókkole hoibo, goríye ókkole goribo, ín añí don eçé social media maze guzoron, yián añáralla buli behétor no. Añí ar bar hoóir, Amir sábore Bangladecor hókumote gereftar goijjé de yiánor mutallek Bangladecor hókumotor yani hono against hotá, Bangladecor publicor hono against hotá, añára bilkul zubanor maze no ainnum. Hás gorí social media maze añára hotá ín no hoiyum. Buijjó né mor báin? Ín zaráttu gorá foré, zaráttu gorá foré, zará ítara zane ín. Ín ítara zeéngori gorá foré, ín ítara goríbo. Odin matiyum añára, odin hoiyum, zedin íbare añára Arkanor zominor moidanor maze dekí, Allaye deká faban, añára dua goijjum. Bas, añára dua goríbar eddur kabil de. Añárattú dua goríbar hók mane de. Agorom bagorom, óiya noóiya, háuda maháuda, ín añárattú eçé bak don, ín añáralla zorur no. Buijjó né mor báin? Etolla hoóidde, ar bar hoóir, onora naraz no óiyo, meherbani gorí Allar waste. Amir sábore Bangladec hókumote gereftar goijjé, yiánor mutallek Bangladecor hókumotor hélaf añára hono abas añára no tuliyum. Aijja óite añára zuban bon gorí felaiyum, hotá yián mutallek. Ziyán gorá fore, zattú gorá fore, zattú hoó fore, ítara hoibo, ítara goríbo. Buijjó né mor báiyain? Incállah biiznillah, zodi añára sobor gorí dóile, yiánor fol añára Allah dibo, incállah biiznillah. Sobor ektiyar gorón beci betor, beci bála. Allah sobor gorí sáñti, Allah sobor gorí ar fúañti Allah asé de. Buijjó né mor báiyain? Añára musolman hísabe añárattú hín bekkún zana táibo, tola hoiddé. Añára sobor gorí, Allah inde asé, sobor gorí ókkolore fosón goré de. Baki ham zin zarattu gorá fore, ze zeddúr kabel, zar mani hók mane, ítara goríbo de ham ín. Añára ói yián óiya hotá hoiyóre, Bangladecór bonnai no goijjum, Bangladecór hókumotor bonnai no goijjum, Bangladecór hókumotor against hotá no hoiyum, ar ze zeddúror kabel no, héddúror hotá añára ere social media maze gal no maijjum. Aijja óite zuban bon. Zedin hoó fore, tuáñra de añár hók mane, edin añára hoiyum de. Allah subhanahu wa taala bekkúnore sobor goríbar Allah toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.